Ni sa bula vinaka tale na Dredre Ga Mo Cegu, na veitokoni vinaka tiko ga nei Punjas, new cream biscuits, so creamy in every bite. Qo e dua na bisikete vinaka. Vakadua. E chaser vinaka tale ga ni nomudou gunu yaqona. Kevaka dou taleitaka na chaser, ena gauna ni gunu yaqona, tovolea mo volia mada na bisikete kana vinaka qo mai vei Punjas. Na Punjas new cream biscuits. So creamy in every bite. E kedra snacks vinaka tale ga na gone i koronivuli. Se ico ni ti vinaka tale ga mai vale. Ena veimataka lailai kei na veiyakavi. Na bisikete qo mai vei Punjas. Vinaka, au na vakabula tu yani ena Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi vinaka nikua na kabani na Higgins, e Lautoka. Me qai nanumi tiko yani kina o Nakau Toga, o Samu Saukuru vata kei Tamai Lupi, ena loma ni tolili na KO952. Bula vinaka Tamai Lupi, kei ratou kece sara na nomu squad rairai sa suka tiko beka na job na Higgins. Ena yakavi vinaka nikua ena loma ni lori na KO952. Au na vakabula tale tu ga yani kei na 111 Main Street, Lobethal, mai South Australia. Io. Bula vinaka Roko Josefa, o Balei Nukulala, o Nemani Koto i Vanua, Samuela Radrodro, Sailasa na Kinivesi, vata kei Tems Ravai, dou sa bula vinaka. Au na vakabula tale tu ga yani Wollongong, mai New South Wales, vinaka vakalevu sara na veiqaravi ena Dredre Ga Mo Cegu ena veiyakavi keitou dau sega ni calata. Ena veiyakavi kece sara, dou sa bula vinaka na gone ni Viti, dou veiqaravi tiko qori mai Wollongong, mai New South Wales. Bula vinaka tale ga Remesio Rokomata, na gone ni Vatani mai Kaba ena yasana o Tailevu, vakawati sara i Vatoa, Ono-i-Lau, mai Merekalo. Dua na ka na veidomoni, dua mai Tailevu, domo sara tu kina Yatu Lau, qo na gone ni Tailevu qo, mai na koro Waikete, na kelo Tailevu, dodomo sara tu kina koro Lamiti. Mai Gau. Dua na ka na vanua e duidui biuti keda kina na Kalou. Io. Na noda sui ni sarisari. Ia so, e se vaqara tiko ga qo. Isa, e tiko beka i vei na noqu sui ni sarisari? Isa, au vakasamataka lesu sara ga na nona lesi mai koronivuli Saqani. Na gone yalewa ni Rabi. Io. Dua na gone yalewa ni Rabi a lesi mai qasenivuli. Matai ni lesilesi. Matai ni lesilesi mai Natabua ga. Natabua ga Lautoka i Saqani. Se fresh from the farm sara tu ga na gone yalewa. Fresh from the farm. Fresh from the farm sara tu ga na gone yalewa qoka. Ia mai Saqani, na cauravou sa bau levu sara ga. Era qai dau lagasere. Lagasere, lako vata na sigidrigi ka kece, na kena rairai nodra dau ukucavutaki ira tu. Mera bau nanuma tu, me dua vei ira vosaki madam. Me vosaka na gone yalewa ni Rabi qo. Gunu yaqona veiyakavi. Gunu yaqona voleka ni gauna yacova ni kila madam sa voleka ni veiyakavi ga. Sa voleka ni tere lai qarava rawa tale o madam na nona cakacaka vaqasenivuli, levu ni gunu yaqona na veiyakavi. Qai vaya ni o madam, qai vaya ni o madam se qai yabaki 19. Wow! Se ka vouvou sara ga musu donu. Vaka ga na vanua e drogo voka ni o raici koya ni kena balavu, vanua drogo vaka na tolu ni dovu. Io. Sa qai fasi na gunu yaqona veiyakavi. Fasi na gunu yaqona veiyakavi. Dua na cauravou, dau lewena tale tu ga na cauravou, ira na lewe ni cauravou ya, o Ruveni. O Ruveni vaka me cauravou, mamadua toka. Mamadua, sega ni dau kilai tu i loma ni koro ya. Ni o koya sega ni vosaka na yalewa, e sega ni kila na vosaka na yalewa. Ni lako mai ira na gone yalewa, o koya na kikitaka o koya na gunu yaqona. Ruveni, na gunu yaqona ni cava dou vakacakava tiko, dou bau vakawati yani. Oti se qai mani cakava tiko Ruveni, qai dua na ka qai cakava Ruveni, turaga tau mai. Io. Na veigauna kece, na veisiga kece, o Ruveni ni na gole i nona farm, kauta mai dua na vesu dalo, dua na vesu, dua na vesu rourou, vata kei dua na ika lai kauta mai waitui. Me kau mai qo, me kau mai vei? Me kau mai qo vei madam. Me mai kena vakayakavi na veisiga kece. Mo qai vakasamataka ya. Veisiga kece ni Vakarauwai, ka kauta mai rua na ika. Ko ira gone vinaka toka o Ruveni e mamakutu e kila na ka e kauta mai. Io, io o koya. E sega ni gauna ma kauta mai kina vei madam, o koya mai tukituki ga. Ni dolava ga me kauta mai o madam. Koya biuta ga na kakana. Smile ga vei madam. Lesu tale. Sega ni tukuna dua na ka. E sega vakadua ni tukuna dua na ka. Mo qai vakasamataka na gauna e liu era na qasenivuli. Ni ra dau lesi vaqo so ra laki yabaki 10, so yabaki 20 sara. Nodra lesi vakadede tu, e? Io. Nodra tu vakadede tu na koronivuli. Qai o madam, sa lai matai mai ni yabaki, veisiga kece sega ni miss, na ka cakava tu o Ruveni. Lai karua ni yabaki, veisiga kece sega ni miss, qai miss ga na gauna sereki kina o madam, me lako nona koro. Katolu ni yabaki sega ni miss, veisiga kece me cakava tu vaqo o Ruveni. Sa qai dua na marama kalougata ko na marama ni Rabi qo ni sa kau sara tu la ni vaqori na kena vana matara vuku. Sa lai katolu mai ni yabaki. Io. Sa ni o madam na gone yalewa vuli. Sa kila o koya, sega, o Ruveni e cakava tiko ka. E vinakata tiko dua na ka. E vinakata tiko. O koya e kila sara e vinakata tiko. E vinakata tiko beka o Ruveni me vakulataka na ibe vakabati. Sa lai katolu ni yabaki. Sa via tarogi koya o madam. Via kila o madam, sega, na tarogi koya oqo. O koya na rawa ni madua. Na rawa ni na qai cavuka kina na neirau veiwekani. Ni sa vatu, kevaka sega, o koya beka rai treat-taki au tu ga meu dua nona sister. O. Io. Oti sa lai katolu ni yabaki, sa lai kava ni yabaki. Nona cakava tu vaka Ruveni na cakacaka. Veisiga, turaga tau mai. Qo e sega ni taloa lasu, se taloa buli. Qo e taloa dina sara ga. Sa lai kava ni yabaki. Veisiga, sa lai kalima ni yabaki na veisiga. Cakava tiko. Sa lai kaono ni yabaki. Kaono ni yabaki na term three sara ga qai e vakasauri vakadua na solia ni veimadam na lesilesi. Me sa gole, me sa lesi mai i Viti Levu. Wailei madam. Na iotioti ni siga ya, gole na Ruveni, vata kei na dalo, na ika, vata kei na rourou. Koya tu, qai bera ni tokitoki. Sa taucoko sara ga, sa dalo. Tavutaki tale na ika, qai davo mai ra na rourou. Qori. Vakalolo sa dua sara tu ga na kana. Ia Ruveni sega tiko ga ni se tukuna vei madam na cava na lomana. Sa oti mai ono na yabaki. O Ruveni veisiga cakava tu na cakacaka ya, e sega ni tukuna vei madam na lomana. Oti sa qai nanuma o madam, qai lako mai o Ruveni, sa raica tu o Ruveni ni sa pekitaki tu na kateni, na kateni lelevu, na begi lelevu, sa raica tu na meteresi ka ke sa biu i tuba, sa raica o koya tu na carrier sa keli tu. Io. Tukituki na ko vei madam, tukituki vei madam, dolo sara mai o madam katuba. Qai dolo mai o madam katuba, raica o Ruveni sa tuturu na matana. Sa luvu o madam. Sa duru tu o Ruveni. Sa duru tu o Ruveni. Sa luvu o madam. Sa kaya mai o madam, Ruveni. Au se vakarau lako qo i Suva. Ni qai vosa tu vakarabi. Au se vakarau lako qo i Suva. Sega ni bau dua tu na lomamu vei au. Sega ni bau dua na lomamu vei au. Vuki tani ga vaqo Ruveni. A maqa sara ga vaqi sega ni dua na lomaqu vei io. Sa kaya o ratou ya. Ei, ni sa tarogi iko mai o madam, ni sa kila o madam, sega na veidomoni sa lako tiko mai qo. Io. Kaya tale o Ruveni, sega. E sega ni dua na domoni na lomaqu vei io. O, sa qai momo o Ruveni, iko vaka mo taroga tale, dua na gani, tagane se vo tiko. Turaga kei na marama, na Dredre Ga Mo Cegu, na veitokoni vinaka tiko ga nei Punjas, New Cream Biscuits. So creamy in every bite. Ni sa bula vinaka tale mai na Dredre Ga Mo Cegu, na veitokoni vinaka ni bisikete, kana vinaka na Punjas New Cream Biscuits, so creamy with every bite. Mo lako tale mo guilecava na yaca ni bisikete qo. Au na vakabula tale tu ga ena yakavi vinaka nikua na Dredre Ga Mo Cegu. Dou bula vinaka na sema sara tiko qori mai na Waicoba mai Nadi. Qo ga na itaukei ni dui salasala ba. Loloma tu yani ena yakavi vinaka nikua na Dredre Ga Mo Cegu. Au na vakabula tale tu ga vei iratou na sema sara tiko qo mai Sweet Jamaica. Io. Bula vinaka Nasena, Tasemi, o Filipe, o Pili, o Namile Akere Cadra, o John Sande, Tamai Quluiravu. Dou sa bula vinaka. Dou bula vinaka tale ga mai na yanuyanu ni saravanua oqo na Fantasy Island. Mai Nadi, Samuela Delana Matakarawa. Vinaka vakalevu na sema tiko mai na yakavi vinaka nikua. Ena vakabula tu yani vei tavale, karua, vei brother. Bavei Seremaia, sema tiko mai na vanua levu o Kalgoorlie mai Australia. Vinaka vakalevu sara Kudrau, na dau sema voli mai ena Dredre Ga Mo Cegu na veiyakavi kece sara, e? Au na vakabula tale tu ga ni Sava Rekareka. Dou bula vinaka mai na Saint Bede's College. Keirau sega ni dau calata na Dredre Ga Mo Cegu ena veiyakavi kece sara, o Mister Jito Kobalaisuva kei Mister Seirusi Vakaloloma mai na Parataisi Vuni ga qo. Isa. Dau taleitaki na vakarorogo Dredre Ga Mo Cegu ena veiyakavi kece sara. Dou bula vinaka tale ga na draiva ni basi. Io. Na KI 217 na basi mai Noda, Nasali, Suva, qo na Nasese bus, dou bula vinaka. Vata tale ga kina na draiva ni basi qo na JX 290 Mesake, draiva ni basi na JB 302 o Ben Tari, kei na draiva ni basi na KH 853 o Sikeli. Dou sa bula vinaka. Bula vinaka tale ga na loma ni minibus na LM 49. Io. Karua TJ, vakabula tu yani ena loma ni nomu minibus ena yakavi vinaka nikua. Kemuni kece sara na draiva ni minibus, o ni sema tiko mai qo mai Lautoka Ba, Ba Lautoka route. Dou bula vinaka tale ga na draiva ni minibus veiqaravi tiko mai Korovou, Nausori, Nausori Korovou, Korovou QVS. Dou sa bula vinaka na draiva ni minibus kece sara na Suva Nausori corridor, ka vaka kina na draiva ni minibus o ni sema tiko mai na yakavi vinaka nikua, o ni ciciva tiko na nodra gaunisala na Ranadi, na Queens Highway, mai Suva, Sigatoka, Lautoka, Nadi, na yasayasa vaka-Ra me gole cake mai kei na koro turaga levu e Suva. Sa vakabula tu yani. Vinaka vakalevu na veivakaleleci tiko vei kemuni na draiva ni basi, vei ira na sa suka na cakacaka, draiva ni taxi. Io. Bula vinaka Roko Vio Qalica. Bula vinaka LT 7630. Sa dina. Vakanuinui vinaka tu yani na loma ni taxi kece sara o ni digitaka tiko na frequency qo na Viti FM 92.2 FM. Sa vakabula tu yani vei kemuni na yaua ni Dredre Ga Mo Cegu. Ia, ena siga Vakarauwai qoka, turaga tau Mike. Soso levu ni Deans final. O cei soti na koronivuli era sa final qo? Rogoca. Under 14. Io. Rau sa na veidre ga, rau sa na Na under 14, rau sa na veidre dali kina. Rau na veiqai dravu kina na matatimi rua qo, ka matatimi ni RKS, io, kei na matatimi ni MGM. Under 14 ya? Under 14, RKS, MGM. Io. Under 15? Under 15, o Marist Brother High School kei Suva Grammar. Okay, under 16? Under 16, o Lelean Memorial School kei Suva Grammar School. Kei Suva Grammar. Under 17, o cei rau sa fainala kina? RKS vata kei Marist Brother High School. RKS vata kei Marist Brothers High School ena under 17. Under 19, o cei rau sa fainala kina? Lami vata kei QVS. Lami High School? Lami High School. Sa dina. Lami High School vata kei QVS rau na calidi ena fainala levu ni under 19. Under 18, rau sa na fainalataka na Deans? QVS vata kei Nasinu Secondary School. Au rogoca tiko na timi ni Lami High School. Lewe va beka na gone mai na timi ni Lami High School qo under 19. Io. Era sa curu yani ki na katuba ni timi ni Drua. Drua. Na Drua Academy. Drua Academy. Drua Academy. Ratou sa curu yani kina lewe 19. Le 19. Le 19 me ratou yabaki. Me ratou le va na gone ni Lami High School ena under 19. Ena vinaka ni qito rakavi. Qori. Sa toso sara. Toso. Se tiko ga na iwasewase ni Deans. Sa laurai sara kina le va na gone mai Lami. Ratou sa laudre me ratou sa gole yani kei na timi levu ni Drua, kena academy, me ratou laki vakaitavi kina. Au kila sa toso sara na gauna qo na qito rakavi, e? E turaga tamu, kila nomudou gauna, se sega kina vakatarusese. Sega na vakatarusese me lokune. Io, toso sara na vanua vinaka tale vei kemuni kece sara na veitimitimi, ni sa cabeta cake na vatavata ni fainala ena vuku ni Deans Competition. Vei kemuni kece tale ga na qasenivuli kei na dau ni veivakatavulici ni veitimi e dua, ke rau sa vanua vinaka tale ena vuku ni Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi vinaka nikua ka namaki me na dua na qito vinaka. Kila turaga tau mai, na gauna e liu dau caka vaqo me dau lai lusi vaqo se druka qo dua na timi, dau mosi na yalodra na OB, mosi na yalodra OG. Ia, na veiqito caka tiko mai qoka, tekivu na quarter final me semi final. E, ni o sarava na qito, o sa bau mamau sara. O cei mada o iko nanuma ni na qaqa vei na under 18 na final? Under 18? Na under 18 na final ni Deans. Under 18, turaga tau mai, kau se bera sara ni veivakadeitaka gauna qo. Baleta niu raica na qitoqito ni Nasinu Secondary School vata kei na qitoqito ni QVS, rau via tautauvata tu ga vavinaka. Au kila ni o rau na qo rau timi champion ni ruarua mai na nodrau zone. Io. Na timi ni Nasinu, koya e sega vakadua ni druka vua na dua na nona qito ena Southern Zone. Se bera ni druka. A champion tale ga mai na Southern Zone, qai curu tu mai qo Nasinu, curu tiko mai na sotasota levu ni Deans ena national quarter final, a national semi final kei na final levu ni Deans, e se bera vakadua ni se bau druka na timi ni Nasinu. Kena ibalebale, ena dua na sasaga dredre ki vei iratou na gone vuli mai Matavatucou, io, me ratou na vakadruka na timi ni Nasinu. Io, au kila se bera tale beka ga ni dua na gauna me ratou laveta kina na bilo. Se bera tale ga ni se laveta na bilo ni Deans o Nasinu. Sa dina. Na Queen Victoria School, ni sa yacova mai na fainala. Ni sa dau yacova tu vaqo na fainala, tukuna ga o ratou na gone vuli mai QVS, ni dau lala tiko na cabinet, io, mai QVS, na vanua ka dau maroroi tu kina na Deans. E sega ni taucoko tiko na vuli mai QVS, e. Sa dina. Na gauna me kau lesu tale kina na Deans me dau lai dabe, io, i Queen Victoria School, e sa qai taucoko na vuli mai Queen Victoria ni sa dau dabe tu kina na Deans. Sa dina. Ia, da sa vakanuinui tu vei ira na gone vuli ni ra qitotaka na rakavi, da vei keda na itubutubu ni da cheer tiko ena bati ni rara, da cavuta eso na vosa vinaka. So na vosa vinaka me rogorogo vinaka. Baleta iko na sega ni kila, iko na cavuta e dua na vosa vaqo, caqeta! Qori o koya, qori o koya, butuka! Io. Iko sega ni kila, de dua na gone iko vosataka tiko ya, o nona tata, io, se o nona momo, se nona ta levu, e duri tale tu ga e yasamu. Io. O na qai kidacala. Io. Ni sa na rubilaka e dua e galegale. Io, da sega ni kila ni dua na weka i gone ya e duri tu ga e yasamu ya. Io. Ko iko vosataka tiko ya. Nomu yaca, nomu yaca. Io, noqu yaca qori o ratou under 16? Under 16. Ratou fainala vata kei Lelean. Sa dina. Au lai sara qito tu vua na macawa sa oti. Vakavinavinaka vakalevu vei Junior. Io. O nona ta sega ni dau raka. Io. Io, o nona ta e dau veitokoni ga na qito rakavi. Sa dina. E au sega ni dau qito raka au. Au na ka ga au sa qai tukuna tu vei o John, noqu gone o John. Io. Ko ulumatua, qito kati rugby. Kati rugby. Yacova sara na Deans. Bau lai matataki Marist ena under 18, ratou qai lusi vei RKS ena 2015 final. Au tukuna, au na ka kecekece au na support-taki kemudou kina na gone qo kevaka dou qito rakavi. Na volia nomudou boot, au na volia nomudou mouth guard, au na volia tale ga na kona isulu qito ko tukuna ko na gone i Kadavu vei tamana me lai volia mai Suva. Ta, au kerekere, io. Qai volia mai dua na noqu shoulder vest ni qavota, e. Ka kecekece baleta na rakavi, kevaka dou digitaka na gone ni vale qo mo dou qito rakavi, au na support-taki kemudou. Sa dina. Baleta au invest tiko vei kemudou, baleta au kila tu ni invest vinaka. Ni na return, e dau qo raici iratou na gone le vaya mai Lami, io, eratou toso sara kina timi ni drua. Timi ni drua. Sa na, e tiko na guarantee, ni na qitoqito vinaka o luvemu, ena rawa ni dua na nona konitaraki. Qori. Gole i Varanise, gole i Japani, se vei ga na vanua na laki qito kina. Ena return lesu tale mai o koya vei iko, ena sauma lesu tale mai vei iko na veika o vakalesuya vua ena gauna e qito rakavi kina. Dina vinaka sara ga. Ia vei kemuni kece na veiwekani, na Dredre Ga Mo Cegu, na qai lesu vei kemuni tale mai dua na gauna lekaleka ga mai qo, qai rogoca e vica na italanoa e tiko qo. Ena veitokoni vinaka tiko ga na Punjas New Cream Biscuits, so creamy in every bite. Ni sa bula vinaka, au na vakabula tu mada ena yakavi vinaka nikua ena yavusa o Bativudi. Oi. Na yavusa o Bativudi qo, qo ratou mai na wekaqu mai Kalokolevu, dou sa bula vinaka. Sa dina. Ni dau caka na veiqaravi vakavanua ni gone turaga na Tui Suva, eratou dau vakaitavi kina na yavusa o Bativudi mai na koro o Kalokolevu. O ratou ko ratou qarava tiko na cakacaka vakavanua kece na noa, ena kena mai dola na rara vakavoutaki vou na Ratu Sukuna Park. Sa dina. Vakavinavinaka tiko yani, vakabula tu yani kei na yavusa o Bativudi, mai na koro o Kalokolevu, ena veiqaravi vakavanua cecere dou mai qarava na rairai vinaka na meketaki ni yaqona, na isevusevu, na qaloqalovi, sa tubera tu dua na turaga ni Kalokolevu na Kamunaga. Na Kamunaga. Na gone turaga na ivukevuke ni Prime Minister. Au sa raica sa tubera na Kamunaga mai vei ira na gone turaga na Tui Suva. Sa vakavinavinaka. Na kena sa vakadonui o Suva ena gauna oqo. Sa sega wale ga ni tawa tu vei keda i Viti. Sa tawa tu vei ira na kai vuravura. Ia ni sa vuqa na veimatamata sa mai bula veimaliwai vata tu ena koro turaga levu qo kei Suva ena vuku ni cakacaka ena qaravi tavi. Au sa vakabula tu yani ena yakavi vinaka nikua, vakabula tu yani vei Marino Andrew Lawa, io, sema sara tu yani qo i Lawara mai NSW. Vakabibi vei ira kece sara na lewe ni koro mai Nasele, Waidina, mai Naitasiri. Au sa vaka qo, sa dua na ka na vuravura levu qo, na vanua sa tu kina na kai Viti. Da dau raica ga na gauna ni sara sevens, e? Sevens, qori. Na veiyasai vuravura qo, da raica ga vaqo na grandstand. Ra tu kina dua, rua, tolu, va, lima na kai Viti. Qori. Au vaqo, ie. Sa dina ga na tuka e cavuta na turaga ni Kalokolevu, na gone ni tubitubi na noa. Io. O Suva, sa sega wale ga ni tawa tu vei keda na dui vanua qo ena yasana e 14 e Viti. Sa tawa sara tu ga vei ira na kai vuravura. Sa veivanua ra sa tu kina na kai Viti, era sema tiko mai ena Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi nikua. Vakabula tiko vei kemudou kece sara na Banlaione mai UK, vei Josefa Qalomeiwasa kei ratou na ilawalawa, dou bula vinaka, vinaka vakalevu kei na dau digitaki na Viti FM me itokani ena veigauna kece sara ni Dredre Ga Mo Cegu, e? Vinaka, au na bau vakabula tale tu ga ena yakavi nikua kina vei na Rams Builder staff, o Vika Nadaku kei Marino Andrew Lawa. Rau sema sara tiko yani qo na siti levu o Sydney mai Australia. Sa dina. Vinaka vakalevu vei kemuni na gone ni Viti, o ni veiqaravi tiko ena cakacaka na, cava na yaca ni ka? O na cakacaka mai vanua tani, o ira na qai tiko era PALM scheme, NEC. PALM scheme. Sa vakabula tu yani vei ira na veiqaravi tiko ena ruku ni program ni NEC. Nuitaki ni daumaka tu na qaravi ni itavi mai na yasa ni vuravura cava ga. Qori. Iko vakarorogo tu mai kina ena yakavi nikua, mai Japani, mai Amerika, io, mai Canada, British Columbia, dou bula vinaka. Vakatale kina mai China. Vei kemudou na gone ni Viti, dou sema sara tu qori mai na dela ni veinuku mai Sinai. Ai, sa vinaka vakalevu na veiqaravi. Ra tukuna o ira ni sa dau bogi na vanua se mataka lailai na vanua, gauna nodra katalau mai kea. Sa qai dau gauna ni se sara Dredre Ga Mo Cegu. Na gauna balavu ni nodra veibiu tu vata kei na nodra vuvale, e kauti ira sara ga mai vakavoleka ki Viti na Dredre Ga Mo Cegu. Dou bula vinaka na soti ni Viti, ni veiqaravi tu qori mai na dela ni veinuku mai Sinai. Ena vakabula tu ni vei na veinuku ga mai Sinai qori, na vakabula tu ni vei tavale Melo, Melo Kibau, vakatale kina vei Israel Yaloniviti, vakatale kina vei Ilsoni Burulobau. Dou bula vinaka. Vinaka vakalevu kei na dou sema tiko mai na belu levu ni Viti FM, ena veigauna dou yadra voli kina mai na vanua qori ena yakavi vinaka nikua. Dua na noqu karua. Noqu karua mai Lamiti, na vanua vakawati kina. Lamiti mai Gau. Rau veitavaleni dina sara kei neitou na noqu karua qo. Sa dina. Qai Ni talanoa tiko vei au dua na gauna na nona lai taro soti au noqu karua qo. Oi! Io. Kila keda na qai ni da lai taro cakacaka. Io. Era na tarogi mai vei keda na noda vuli. O vuli mai na koronivuli cava? Qori. Au sa bau yacova na ivakatagedegede ni vuli cava. Gole noqu karua qo mai Lamiti, me lai taro sotia. Gole ga na koya duri tu, sutu vinaka sara ga o karua qo, dua na sulu vakataga. Qai dua na sota liga balavu. Sota liga balavu qo qai cereki tale na sulu vakataga qo loma, qai laudre sobu na, me laudre sobu nomu. Me tucked in vakavinaka. Tuck in sara ga vakavinaka. Sega tale ni dua na ilobi ni sota ya me laurai tiko mai tu. Tuck in sara ga vakavinaka. Sa dina. A duri toka vata kei na nona file, so, io, mai. A gole sara na ka. Bula vinaka, cauravou. Bula vinaka. O cei beka na yacamu? A cavuta sara koya na yacana. Vinaka. O sa yabaki vica? Au se qai yabaki 24 saka. O, vinaka. Yabaki sara ga ni bula qori keitou vinakata tiko me ra curuma na sotia. Yabaki ni bula tiko na 20 vakacaca. O sa vakawati se sega? Sega, qo se cauravou sara tu ga qo kemuni. Taro tiko turaga ni bula. Qo se cauravou, qai gone ni gau, e? Qo se cauravou sara tu ga qo kemuni. O, sa vinaka vakalevu. Na cava o taleitaka kina na sotia? Au dau taleitaka ga meu dau cakacaka ena cakacaka ni veitaqomaki. Qori, qori. Ni veitaqomaki. Mai tau, Na kena maroroi na bula. Na maroroi na noda matanitu, e bau dua, au na tagane ki Lomaiviti. Sa dina. Au sa gole mai qo meu mai curuma na sotia. Meu bau mai cakava na cakacaka ni veitaqomaki. Me rawa ni bau rogo tu na Lomaiviti ni dua na cauravou sa curu sotia. Wa, oti sara ga na, sa vinaka cauravou, sa vakavinavinaka tiko vakalevu. Sa na qai raica tiko ga na newspaper. Io. Era na qai taba tiko yani kina na yacadra o ira era sa vakadonui me ra sa curuma na sotia. Raica ga kena yacamu sa koya sara ga. Sa set. Ia sa vinaka vakalevu saka. Vakarau lai curu sara ko me sa lesu tale me sa lai taiki vaqo vana valelaca ko caka tiko na me sa lai tabogo. A qai kacivi koya tale mai ko na sotia. I kemuni. I cauravou. Cauravou ni gau. Io. Lesu tale mai mai. Lesu tale mai ko. Vosoti au sara. Au guilecava meu taroga na nomu ka vakavuli. Io. Au bau vuli, au vuli mada mai na koronivuli cava? Se bera saka, au vuli saka mai na koronivuli mai LMS. Io. Keda kila tu ga keda i Viti ga LMS. Io. Lelean, e? Io, Lelean Memorial School. Au vuli mai na koronivuli cava, cauravou? Au vuli la mai LMS. Oi, LMS a o Lelean. Se bera ko nau. O Lamiti Malawai School la. Bula vinaka karua, drau vosota niu sa mai talanoataki kemudrau. Na koronivuli cava o vuli mai kina, cauravou? Au ko qai se. Standard sara toka. Au vuli saka mai na koronivuli mai LMS. Oi, LMS a o cei, o Lelean Memorial School. Se bera ko nau. O Lamiti Malawai School la. A na koronivuli sara ga mai na koro. Dau kacivi tu ga vaqo, o vuli mai vei? LMS. LMS. A, Lamiti Malawai School, e? Sa dina. Koya vuli mai Lamiti Malawai School. Qai mani tarogi koya kina turaga ni valu, au vuli sara ga mai LMS. Vakalakalakataka ga o koya. Qai nanuma o turaga ni valu, sa qo Lelean beka. Lelean. Qo a mai LMS a mai Lelean. Dau, mai Lamiti Malawai School la. Turaga kei na marama, na Dredre Ga Mo Cegu, ni veitokoni vinaka tiko ni Punjas. New cream biscuits, so creamy in every bite. Ni sa bula vinaka na turaga kei na marama ena vuravura levu qo. O ni sa tu kina na gone ni Viti. Qori. Sa voleka ni veivanua kece na vuravura qo, da sa tawana tu na kai Viti. South Africa, ni bula vinaka na gone ni Viti o ni tu mai America, ni bula vinaka na gone ni Viti mai Australia, na gone ni Viti mai New Zealand, gone ni Viti mai na veiyasai vuravura cava ga da tu kina qo, na kona vava ni vuravura levu qo, da vakavinavinaka ni sa ra tu kina na gone ni Viti, era sa laki bula, era sa laki vuli, era sa cakacaka, era sa digitaki vanua tani. Mo ni sa laki vakaitikotiko tudei tu mai kina. Sa vakabula tu yani vei kemuni na Dredre Ga Mo Cegu. Na vanua cava ga o toboka tiko kina na kaukauwa vaka internet, sema tiko mai ena VTFM Facebook Live kei na VTFM YouTube channel. Ni bula vinaka tale ga na vakarorogo tiko ga na noda vanua, na VTFM ena frequency, na VTFM 92.2 FM, na Dredre Ga Mo Cegu. Ena veitokoni vinaka ni Punjas, new cream biscuits, so creamy in every bite. Na vakabula tu ga na koronivuli LMS, LMS mai Lamiti Malawai School, dou bula vinaka, vinaka vakalevu sara ni dau sema voli mai. Ena veiyakavi kece sara ni Dredre Ga Mo Cegu. Ei, e sega ni kece mai Lamiti na retio, e? Sa qai o Lamiti na ka taucoko e vuravura qo e tu kina. Sa dina, e? O Gau na yanuyanu vakadomobula ena noda vuravura qo, na ka kecekece se bera tale na veiyasai vuravura qo e tu mai Gau. Tau. O, ko ga ya, ko ga ya, ko tiko kina mo lai vakawati Gau. Baleta na vuravura levu qo, na ka taucoko se bera vei kemuni na vuravura qo. O qai ga o e catch tu mai ga o na internet, na Starlink mada ga o ka vo qo. Io. A catch tu mai ga o retio, na veimataqali station ni retio, yaloyalo, na noda vuravura levu qo. Ke sega ni catch tiko nomudou, gole ga o na qai raica. Qo na lasu, qo na vakamarimari qo. 26 Nagel Street, dou bula vinaka mai na 26 Nagel Street, io, e Liverpool, NSW. Bula vinaka Antonio Nadaku Nariva, io, Deta Nariva, Vika Nadaku, Antonio Nadaku Junior, o Sefo Brandon, o Viriseta, o Vuka, o Emori, o Cavutu, io, kei Marino Andrew Lawa. So yaqona tiko ga ena gauna sara ga qo, marautaki tiko ga na qaqa ni Naitasiri. Sa dina. Au sega ni kila se qito cava. Dou sa bula vinaka na vakarogo tiko mai qori na 26 Nagel Street, ena Dredre Ga Mo Cegu. Ia vakatale kina na vakabula tu vei kemuni kece sara na ilawalawa ni sema tiko mai. Na ilawalawa ni Tuks Levu La vata kei iratou, ratou kece na ilawalawa. Eratou draiva tiko ena yakavi nikua, veiqaravi tiko CWM Hospital, dou bula vinaka, vinaka vakalevu kei na digitaki na Viti FM e itokani vakatale kina. Vei iratou na vuvale, eratou a sema tiko mai Nuita Place, Maqera mai Taveuni, vakabula tu na veisikulu, e sala, o dou bula kece sara. Vei baby Mita naba rua. Baby Blue. Baby Blue me sa cala. E vakatale kina vei marama kai Mita Signa. Mai na vanua levu o Switzerland, se dau cala taucoko na Dredre Ga Mo Cegu, vakatale kina vei iratou na ilawalawa qasenivuli, dau sema voli mai na Odin Hotel mai Nauru. Vei tavale Kenny, o Madam Eta, vakatale kina vei kemudou kece sara. Na ilawalawa dou sema voli mai kina qori. Ena yakavi nikua, ka vakatale kina vei Iso Mantego. Dou bula vinaka. E, sa bula vinaka Iso Mantego. Vakanuinui vinaka tu yani ena yakavi vinaka nikua. Au tukuna tiko. Na vuravura levu qo. Da sa tu kina qo. Sa sega ni dua na vanua qo e sa saga kina na kaiviti. Na kaiviti na sa robota na vuravura levu qo. Vakadua. Sa dua ga na vanua sa vo sara tu ga qo me da yacova na kaiviti ya na vula. Na vula. Io, sa rara, sa da raica tiko na vuravura levu qo, sa da tu kina na kaiviti. Sa vo ga qo me da yacova yani na vula vata kei na matanisiga. Na vakadobula ni toso tu ni kaiviti. Io. Na noda vuravura levu qo. Da dau raica na Sara Sevens, e? Io. Au dau raica ga vaqo na Sara Sevens, mo dau raica na taba mai vaqo ira na sara qito tu na grandstand, na vo, kaiviti. Kaiviti. Kaiviti tu mai Japani, kaiviti tu mai na veiyasai vuravura levu qo. Hong Kong, sa Dubai. Robota na noda vuravura, Dubai. Vancouver, America. Sa vakadobula sara ga na vanua sa toso tu kina na kaiviti. Ena qai sara ga qo. Ena ra na kidacala na kai vuravura levu qo. Io. Na kaiviti sa na yaco kina vula. Ia vakatale kina vei kemuni kece sara veidraiva ni basi, ni kiu tu qo ka veitalanoa ni gaunisala kece sara, ni bula vinaka, i kemuni kece sara pasidia, vakilai tu na wali ni yago. Ena vuku ni soko tu qori cakacaka, vinaka vakalevu sara na dau sema voli mai ena veiyakavi kece sara, e? Au talanoa mada, kila vei keitou mai Gau. Io, io, io. Na veiwekani mai Gau, na veikarua-ni. Qo e dua na veiwekani dredre. Keimami bala iko tabu nomu talanoataka nomu karua vaya. Io, ni keirau veikarua-ni. Io. Keirau veitabuki tale tu, vakata me keirau veitabuki tale tu na veivugoni. So, o iko rawa ni, kemudrau rawa ni, o iko rawa ni talanoataki iko na ratio. Au ni sa taubale tiko ni qo, meu raica noqu karua ni sa taubale mai. Io. Au na rai tani tu vaqo, se au na lako vakatikitiki vaqo. Dou! Io, vaka me. Mara na kena dau vosavosa tale, dou! Keirau mudrau, e? Io. Io, drau, drau bula. Sa dina. Ni o kacivi nomu karua. Na veivugoni vaka mudou, e? Oi. Io, mudou, dou bula vinaka. Na veikarua-ni qo dua na veiwekani dredre vei keitou mai Lomaiviti. Vakabibi mai na yanuyanu o Gau. Sa dina. Mataka lailai ni Siga Tabu. Sa nanuma o nona karua, au meu sa gole mada meu lai volia mada me dua na keitou toa, me keitou vakasigalevu na Siga Tabu. Io. Taubale tiko yani o nona karua, sega ni kila tiko o koya ni o nona karua sa taukei ni sitoa tiko mai. Oi, sa tiko mai sitoa, sega ni dua na luvena tiko mai kea, o koya sara ga. Io. Koya dau qaravi sitoa tu ga o ratou na luvena. Io. Ia qai rai ni qo o koya, qai raici nona karua sara ga ni sa taukei ni sitoa tiko mai na mataka lailai ya. Rai ga yani o koya raici nona karua. A kila o koya leqa na ka qo. O nona karua tale ga taukei ni sitoa sa raici koya ni sa taubale tiko yani. Sa kila o karua na lako mai na sitoa qo mai volivoli. Curu yani o nona karua ko lako tiko yani mai lai volivoli. Nona karua taukei ni sitoa sa rai tu i lalaga. Kena sa vaya saka mada ga na veirai, sa rai tu vaqo i lalaga. Raica tu na lalaga ni sitoa. A curu sara yani na nona karua qo. Curu ga na nona karua loma ni sitoa. Rai tale ga i lalaga. Sa dina. Io. Sa qai rau dui qara tu i lalaga. Sega ni rawa ni veiraici qo. A ia sara yani ko lako yani lai volivoli na nona karua. A ia. Oi, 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 oi. A ia. O yadra vinaka. O toki ni sitoa. Ia, mo toki ni sitoa. Ia. Yadra, yadra vinaka. E, vave, dua na ka dou vinakata. Oi, me rau vosa tu malo i ra. Ia. Qo na vosa tu qo, vosa tu lalaga qo. Oi. Sega ni veiraici qo. Dua na ka dou vinakata. Io, au gole tiko la mai. Au mai voli keitou toa. Oi. O toki ni sitoa. Nona karua, nona karua sa vosa mai. A bau toa naba vica dou vinakata. Io. A ia sara na nona karua ko lai voli toa yani. A bau tiko ko ka naba dua. A bau tiko ko ka toa naba dua. Io. Tini bera tale mo nona karua toki ni sitoa. Dau! Io. A toa naba dua qori, qori se loka sala. Volitaki tale karua. Io, sa qai vata tu na lawa ki cava kai gau. Isa, sa le. Veikarua ni qai me dui qaraqara tale tu vea. Qaraqara tale tu vea. O dua ka dou vinakata. Io, mai voli keitou toa. Oi, a toa naba vica dou vinakata. Au tou vinakata bau dua na toa ko na ka naba dua. Io. Tini bera tale mo nona karua toki ni sitoa. Dau! A toa naba dua qori, qori se loka sala. Turaga kei na marama, sa na cava kei na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi vinaka nikua. Vinaka vakalevu na sema tiko mai. Yakavi tiko ni siga Vukelulu nikua. Io. Na ika21 ni siga ni vula oqo o Okosita, sa toso totolo sara tiko na gauna Vukelulu nikua. Lotulevu, Vakaraubuka, Vakarauwai, na fainala levu ni Vodafone Super Tens ena rara levu na HFC Bank Stadium e Suva. Sa na cava tale kei na Dredre Ga Mo Cegu, nomuni itokani qo Mike Radua. E sa turaga tani qo. Eda na qai mai sota tale ena Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni siga Lotulevu ni mataka. Ni vakacegu vinaka, ni sa moce.